tugiye guhera ku ntambwe ya mbere abantu bose tugendana yaba bakobwa n'abana igitsina gore igitsina gabo tugiye kugendana gusa turaza gutandukana uko tubitwara amaboko cyangwa umubyimba wacu baraza kwerekana namwe abagabo ariko ku badamu ni ikirenge ni rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu indyo imoso indyo imoso indyo imoso indyo imoso indyo imoso indyo 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 iyo umaze kumenya uko ikirenge gitwara ushyiraho noneho uko igice cyawe cy'umubyimba ugikoresha icyo gihe ndi kwirinda gukoresha amaboko nonaha urakebuka nimba ugiye iburyo usa nk'uryamira akaguru k'iburyo 1 2 3 uruhande rw'iburyo uraryamira iburyo uruhande rw'ibumoso uryamira ibumoso muze kwibuka nagira umuntu ubusanya ngo ajye kuryamira ibumoso kandi twagiye iburyo 1 2 3 1 ukiyoroshya cyane kuko ukomeye umugongo wawe ushobora kuhavunikira ukiyoroshya 1 2 3 1 hanyuma tugiye gushyiraho amaboko iyo tugiye iburyo tuyajyana iburyo twajya ibumoso tukayajyana ibumoso rimwe urayarambura kabiri uyahine gatatu urambure gake gake cya gatatu ubusa nk'uhindura kabiri guhindura rimwe kabiri guhindura rimwe kabiri ukajya kuyahindura mu rundi ruhande rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu ngiye gukurikizaho ijosi ni rimwe wikebuka ahabusanyije ubutamoso bwaho ugiye niba ugiye iburyo urareba ibumoso ugiye ibumoso urareba iburyo rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu koroshya cya gice cyawe cy'umubyimba ku buryo usa nk'ugaragara nk'umuntu uri kuzamuka umanuka ndazamuka manuke rimwe urazamuka ukamanuka rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe ugashyiraho guseka rero ta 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 woroshye cyane mu ntoki mu kiganza aho intoki zihurira n'akuboko umere nk'umuntu ureba ku isaha wiyoroheje kuko iyo wakomeje imitsi y'ijosi iravunika woroshye tugenda imbere kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu ugasubira inyuma kabiri gatatu rimwe iyo uzamuka usa nk'uryamira urubavu rwawe ku buryo ureba itako ryawe rimwe kabiri gatatu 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 rimwe ukaba wahafungira nizere ko twese twajyanye twahereye ku maguru igihimba amaboko ijosi no guseka ko dukebuka nizeye ko twese twabyumvise kandi twagendera rimwe uwo wakererewe cyangwa utabashe kwitangirana natwe wasubiramo kano ka video kugira ngo umenye neza intambwe ya mbere uko abadamu cyangwa se abanyarwandakazi tuyikora murakoze turatangira n'intambwe intambwe nyinshi tuzajya dukora muzajya musanga ari dukoresha umubare gatatu dukoresha umubare gatanu
ni imibare turi bugende dukoresha. Rero ni byiza iyo urimo kwiga kubyina kuko umunwa ufata vuba, ni byiza cyane ko ugenda wifashisha umunwa wawe kugira ngo ugufashe, ukorohereza kugira ngo bifate. Rero iyi ntambwe ya mbere tugiye kwiga ni intambwe dushobora guhurizaho hamwe n'abakobwa mu kubyina, nka kwa kundi mutaramye mu rugo cyangwa se mwataramye ahandi hantu mushobora kubyinana mwese mukajyana. Ariko turabikora mu buryo bwa kigabo, turagikora nk'abasore, ntabwo turi bukore dukoresheje umubyimba wa gikobwa, ariko amaguru arenda gusa, murabona ko bigiye kumera kimwe, uretse uko dutwara umubyimba, uko dutwara umubiri wacu, uko dutwara amaboko, nibwo biri butandukane. Ikindi kintu wibuke ko abagabo akenshi mu kubyina kwabo ni ukugaragara nk'intore, ni ukugaragara nk'ingabo. Ubwo uko dutwara amaboko kose tugerageza kubahiriza amategeko yo gufata icumu ndetse n'ingabo. Ni ukuvuga ningiye iburyo ndaba nzahanwa ngomba gufata icumu, ningiye ibumoso ndaba nzahanwa ngomba gufata icumu, kandi bigenda bitandukana bitewe n'uruhande uriho, niba uri hagati, niba ugiye iburyo cyangwa ugiye ibumoso, niba uhengamiye iburyo, niba uhengamiye ibumoso. Ubwo aho hose tugende tureba kandi tubifate, turagenda gahoro gahoro, hanyuma tugerageze kubishyira mu njyana noneho y'indirimbo, kandi nzi neza ko muri bubifate. Kandi mwibuke ni ukutwohereza tukareba kuri kubikora kugira ngo tukugire inama, ariko namwe mutubwire kuri comment uko mugenda muyibona. Turagiye rero, tugiye gutangira kuri gatatu, ngo turakoresha umubare gatatu, iyi ntambwe ya mbere. Hanyuma indi ntambwe turi bukore ni ugutemba. Gutemba rero turakoresha umubare gatanu, ni ukuvuga ngo turakoresha intambwe eshanu tugiye iburyo, twongere tuzikore izo eshanu tugarukaho, tukaba tuvuye ko tugiye ibumoso. Reka tujyane, nizeye ko muhari. Mwibuke no kubyina duseka nubwo turimo kwiga. Twagiye rero, icya mbere amaboko yawe, wibuke ko urambuye amaboko iyo uri hano. Ikindi mu kubyina twibukiranye ko mu kubyina ugerageza guca bugufi, ntabwo byina uhagaze amaguru yarambuye, ugerageza guca bugufi kugira ngo ireme ryawe, ibiro byawe ubashe kugira ngo ubikoreshe neza, utivunagura cyangwa se bigaragare ko umeze nk'umuntu uhengamiye igihande kimwe. Rero kugerageza guca bugufi ho gatoya, umanuka ukamera nk'umuntu ufunguye hano mu mavi ho gatoya. Turagiye rero, iyi ntambwe turakora ni 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, te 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 te. Ntabwo ni uburyo tujya dukoresha, iyo tutabaze dukoresha za ti. Ubwo nabyo ugomba kubyimenyereza, byongeramo uburyohe mu byo ukora. Ti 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 ti. Amaboko ubanza uyafate hano, hanyuma wibuka akantu, nugiye iburyo ntabwo uryama gutya nk'umuntu uguye, ahubwo ugerageza icyo twita kuvunira ibumoso. Ugerageza kuvuna urubavu rwa hano ukamera nk'umuntu ugarutse hano, wajya ibumoso ukamera nk'umuntu uvunye hano nk'ugarutse, ariko ukifashisha n'ukuguru, kuko nugira gutya biraza kukugora, umera nk'umuntu uhinyeho ukuguru gatoya. Ubwo nitugendera bari 1 2 3, ufatiye hano, 1 2 3, ufatiye hano, 1 2 3, ufatiye hano, 1 2 3, vunira hano, 1 2 y'amaboko, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Noneho turakoresha hano mu ntugu gatatu, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Amaboko 1 2 3, 1 2
gatatu urayarambura ukayafata hano ni nkaho ufite icumu hano ufite ingabo 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 rero uravunika kubera akamenyero ntabwo umenyere ko uko ugenda ubikora ushiramo n'ubwo buryohe uryoherwa nabyo wumva injyana ingoma ikuri mu mutima bigeraho ngaho ukabimenyera ukajya wumva ko ntacyo ubaye kubera iki ubwo buryohe bukurimo buragufasha.